Nahmaduhu wa nusolli wa nusallimu ala rasulihil karim, amma ba'du. Tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa ta'ala telah berikan kepada kita satu usaha yang mulia, yang mana usaha ini Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada saya dan tuan-tuan. Allah Subhanahu wa ta'ala akan pelihara kita di dunia ini. Allah Subhanahu wa ta'ala akan pelihara kita di padang mahsyar. Allah Subhanahu wa ta'ala akan pelihara kita di akhirat. Allah Subhanahu wa ta'ala akan pelihara kita selama-lamanya di surga. Allah Subhanahu wa ta'ala akan berikan ketenangan kepada kita. Allah Subhanahu wa ta'ala akan beri kemuliaan kepada kita. Allah Subhanahu wa ta'ala akan beri keselamatan kepada kita. Allah Subhanahu wa ta'ala akan beri perlindungan kepada kita. Allah Subhanahu wa ta'ala akan beri kesehatan kepada kita. Segala-galanya Allah Subhanahu wa ta'ala akan beri. Allah Subhanahu wa ta'ala telah beri kita usaha yang mana dengan ini kita akan dapat segala-galanya. Tuan-tuan yang mulia, manusia ini sekarang di seluruh dunia dalam penipuan dan tipu daya, di mana manusia beranggapan kebahagiaan didapati melalui banyak harta. Dengan harta dia dapat kebendaan. Dengan kebendaan dia akan dapat tunaikan keperluan-keperluannya. Seluruh kehidupan manusia di dunia sedang menuju kepada perkara ini. Seluruh Amerika sedang menuju kepada perkara ini. Dengan dapat uang ringgit, ia boleh mendapat benda. Dengan benda akan dapat segala-galanya. Sebenarnya, tuan-tuan yang mulia, kita akan dapat ditarbiyah dengan kehendak dan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sehat dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita akan dapat ketenangan dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita dapat perlindungan dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan perintahnya kita dapat kemuliaan. Segala-galanya dengan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang ini seluruh Amerika sedang menuju kepada kerugian, karena mereka yakin dengan uang, yakin dengan duit mereka dapat benda, dan dengan benda mereka dapat segala-galanya. Dan tuan-tuan, di Malaysia pun dalam keadaan ini juga. Kamu menuju kepada tipu daya dan menuju kepada kerugian, karena kamu juga yakin jika mendapat duit kamu akan mendapat. Dengan benda kamu beranggapan dapat segala-galanya. Kamu pun buat kereta macam Amerika. Kamu buat lapangan terbang airport seperti Amerika. Dan kamu ingat dengan itulah kamu akan dapat kejayaan. Sebenarnya tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa ta'ala lah yang memberi kejayaan. Allah Subhanahu wa ta'ala boleh tunaikan segala keperluan kita. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kita makan. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kita sehat. Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kita kemudahan. Sama ada dengan kebendaan atau tanpa kebendaan. Dengan ciptaannya atau tanpa ciptaannya. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak bergantung kepada ciptaan mana-mana makhluk Allah untuk memberi kita segala-galanya. Sama ada dengan benda ataupun tanpa benda, Allah Subhanahu wa ta'ala boleh bagi. Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan Adam alaihissalam tanpa ibu dan bapa. Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan Hawa tanpa ibu dan tanpa bapa. Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan Nabi Isa alaihissalam tanpa bapa. Allah Subhanahu wa ta'ala keluarkan unta zaman Nabi Shu'aib daripada batu. Allah Subhanahu wa ta'ala pelihara Siti Hajar dan Ismail alaihissalam di tengah-tengah padang pasir di mana tiada apa-apa. Allah Subhanahu wa ta'ala
pelihara mereka dengan air Zam-Zam. Jikalau kita minum dengan niat untuk hilangkan kehausan, haus kita akan hilang. Kalau lapar, kita minum air Zam-Zam dengan niat hilangkan kelaparan, maka kelaparan akan hilang. Dan apabila kita sakit ketika dalam kesakitan, sakit juga akan hilang. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bergantung kepada ciptaannya untuk memberi kesehatan, untuk memelihara kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang jadikan segala-galanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memiliki. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menggunakan segala ciptaannya, baik itu untuk memberi manfaat atau mudarat kepada kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan ciptaannya mengikuti kehendak-kehendaknya. Tuan-tuan yang mulia, saya datang ke sini supaya kita semua sadar seluruh dunia sedang menuju selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seluruh dunia sedang usaha untuk menghasilkan selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita tidak menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mencipta segala-galanya. Manusia tidak merujuk, tidak ada hubungan, tidak menuju kepada pencipta segala-galanya. Kita kena keluarkan semua manusia daripada kerugian ini, bahwa manusia datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah beri saya dan tuan-tuan usaha, yang mana dengan usaha itu kita dapat manfaat secara langsung daripada kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap orang bisa buat, orang kaya, orang miskin, orang fakir, setiap individu tuan-tuan yang hadir di sini bisa buat usaha agama. Dengan usaha itu kita akan dapat manfaat secara langsung daripada kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk perkara inilah kami datang bertemu tuan-tuan, supaya kita dapat usaha untuk memalingkan manusia, memalingkan hati manusia seluruh alam kepada zat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha tinggi, membawa manusia yang hubungan dan rujukan kepada selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palingkan, rujukan dan arahkan manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia hari ini yakin dengan kerajaan, yakin dengan pemerintahan. Dia bisa memenuhi segala keperluannya dengan jawatan, kantor. Dia boleh dapat memenuhi keperluannya. Tetapi sebenarnya tuan-tuan, semua ini adalah tipu daya. Kita mau membawa manusia hanya bertumpu tawajuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala yang membuat segala-galanya, dan usaha ini semua orang bisa buat. Haji Abdul Wahab berkata, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjadikan langit, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjadikan bumi, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjadikan matahari, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjadikan air, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang jadikan segala-galanya dengan kudratnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menggunakan semuanya dengan kudratnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menunaikan keperluan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi kesehatan kepada kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengenyangkan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi ketenangan kepada kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi kemuliaan kepada kita. Walaupun kita perlukan obat ketika sakit, tetapi jikalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak kehendaki sakit itu sembuh, niscaya sakit tidak sembuh. Walaupun kita mempunyai macam-macam makanan di hadapan kita, jikalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mau kita makan, kita tidak bisa makan. Walaupun kita mau tidur, tetapi jikalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak izinkan, kita tidak bisa tidur. Jikalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak izinkan, kita tidak dapat lakukan apa-apa. Semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah lah yang menjadikan semuanya, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengawasi segala-galanya, dan Dia Allah Subhanahu wa Ta'ala menggunakan semua mengikut kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia sedang dalam tipu daya. Mereka ingat dengan mendapat benda mereka boleh dapat kemuliaan, mereka boleh selesaikan masalah mereka
dan seluruh Amerika, seluruh Eropa, seluruh Australia, seluruh China, seluruh negeri-negeri sedang menuju kepada kerugian. Mereka ingat dengan mendapat kebendaan, mereka dapat selesaikan masalah mereka. Orang Malaysia pun seperti itu juga, semua dalam yakin yang salah, yaitu mereka beranggapan dengan mendapat kebendaan, mereka dapat selesaikan masalah mereka. Semua kita sibuk mencari harta, siang malam berusaha untuk mendapatkan kebendaan, dengan kebendaan bahwa semua itu dapat membina kehidupan. Kerajaan begitu juga berusaha untuk dapatkan harta kebendaan dengan yakin dengan itu dapat selesaikan masalah. Tuan-tuan yang mulia, harta kebendaan tidak dapat selesaikan masalah kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selesaikan masalah kita. Dengan kehendaknya lah kita dapat selesaikan masalah kita. Tanpa obat, Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh bagi sehat. Dengan obat pun Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh bagi sehat. Makan juga boleh bagi sehat, tanpa makan pun boleh bagi sehat. Pada satu masa di Nijamuddin dahulu, Maulana Zakaria rahmatullah alaih tidak makan apa-apa pun selama 1 bulan. Sahur tidak makan, buka puasa pun tidak makan. Sepanjang 1 bulan perutnya tidak ada apa-apa makanan, tetapi beliau masih bisa hidup. Allah Subhanahu wa Ta'ala dia boleh hidupkan tanpa makanan, macam mana Ashabul Kahfi 300 tahun mereka tidur dalam gua, tidak makan apa-apa, tidak minum apa-apa, mereka bisa hidup. Uzair alaihissalam 100 tahun tidak makan dan minum, masih bisa hidup. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak perlu makan minum untuk kenyangkan kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak perlu obat untuk beri kesehatan kepada kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak perlu senjata untuk beri perlindungan kepada kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala buat segala-galanya dengan kudratnya. Jadi tuan-tuan, kita kena usaha. Saya datang ke negara tuan-tuan untuk beritahu tuan-tuan, buat usaha, belajar, kerja. Ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan belas kasihannya dan kasih sayang kepada manusia. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah beri kita kerja melalui Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana dengan usaha itu kita boleh dapat faedah secara langsung daripada kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haji Abdul Wahab Sahab berkata, belajarlah bekerja Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, belajar macam mana usaha Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, yang mana dengan usaha ini tuan-tuan akan dapat faedah secara langsung daripada kudrat dan kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi tuan-tuan yang mulia, kita sibuk mencari kebendaan. Orang-orang Fatani semua sibuk datang sini siang malam cari duit. Orang Malaysia pun macam itu juga, siang malam mereka sibuk usaha mencari duit. Orang tabligh pun macam itu juga. Dengan Allah kita minta harta, kebendaan, kekayaan. Tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi kita usaha, kerja, usaha yang mana kita dapat hubungan terus dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kita perlu masukkan ke dalam hati kita. Kita beritahu pada semua manusia bahwa Allah lah yang membuat segala-galanya. Allah yang menjadikan segala-galanya dengan kuasa dan kudrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang cipta segala-galanya dan Allah lah yang menguasai semua. Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan air dan Allah Subhanahu wa Ta'ala gunakan air. Jikalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak turunkan hujan, walaupun kita ada harta seluruh dunia pun, apa boleh kita buat? Walaupun kita ada obat penuh 1 dunia pun, tetapi jikalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mau memberi sehat, apa yang bisa kita dapat? Walaupun kita dapat kuasa memerintah 1 dunia, jikalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tiupkan angin sedikit laju, apa kita boleh buat? Dalam 30
saat saja Allah Subhanahu wa Ta'ala gerakan bumi, semua hancur, gempa bumi seperti apa yang berlaku hari ini. Apa yang bisa kita buat? Senjata tidak bisa memberi perlindungan kepada kita. Allah lah yang memberi perlindungan kepada kita. Kita perlu ada yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya. Walaupun seluruh Amerika, seluruh Cina, seluruh Eropa mereka hantar kapal terbang untuk bom kita, kita kata semuanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan gagalkan semua kapal terbang tersebut. Walaupun seluruh Rusia mereka hantar kapal terbang untuk bom kita, kita kata semuanya Allah yang buat, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan gagalkan semua kapal terbang tersebut. Semua jenis senjata yang ada pada Amerika, Rusia, China, kereta, perisai mereka, senjata canggih mereka, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat. Dan tanpa izin Allah Subhanahu wa Ta'ala semua senjata-senjata ini tidak bisa buat apa-apa, tidak boleh beri mudarat kepada siapa-siapa walaupun sedikit pun. Pada suatu masa dahulu ada satu peperangan di Pakistan. Datang kapal terbang untuk mengebom mereka. Mereka membaca doa sehingga kapal terbang itu tidak tahu arah yang ingin dituju. Akhirnya kapal terbang itu balik begitu saja. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bisa buat segalanya. Allah yang boleh tukar kapal terbang yang mereka hantar untuk ngebom. Allah Subhanahu wa Ta'ala pusingkan balik ke tempat mereka sendiri. Selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa buat apa-apa. Tuan-tuan, sekarang duduk di sini perlu pikir, beritahu semua manusia, wahai orang Amerika, wahai orang Rusia, wahai orang China, wahai orang Eropa, senjata kamu, harta kamu tidak bisa buat apa-apa. Allah yang membuat segalanya. Apabila kita cakap demikian, tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberi kesan. Bila kita duduk di sini dan cakap Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan sebarkan kesan ini ke seluruh alam. Kita beritahu pada semua orang Amerika, semua orang Cina, semua orang Rusia, seluruh dunia kita beritahu bahwasanya harta, kebendaan, kekayaan tidak bisa memberi manfaat, tidak bisa memberi kejayaan. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang beri kejayaan bila kita ikut cara Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang dunia mereka hidup dengan meletak selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala di hadapan mereka. Mereka hidup dengan terikat selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka hidup dengan mengikuti kehendak selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang mulia, kita dalam menjalani hidup di dunia ini hendaklah meletakkan Allah di hadapan kita. Apabila terikat kepada dengan kehendak Allah dalam menunaikan perintah-perintah Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan pelihara kita. Tanpa harta, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kita kejayaan. Tanpa obat, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kita sehat. Tanpa makanan, Allah Subhanahu wa Ta'ala boleh memberi kita kenyang. Ada satu cerita, seorang saudagar memberi sedekah beratus ribu. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberi dia sehat. Ada satu orang ikut jemaah Haji Abdul Wahab, ahli keluarga menghadapi sakit kanker. Dia kata dia sembelih 17 ekor lembu, maka penyakit kanker ahli keluarganya pun sembuh. Kita tidak perlu apa-apa senjata. Kita ada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita mengucap kalimat syahadah, maka kita telah mendapat perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi kenapa kita sekarang ini tidak dapat perlindungan Allah walaupun kita mengucap
kalimat syahadah, karena kalimat ini belum masuk ke dalam hati kita. Kalimat ini hanya ada dalam bibir kita saja, belum masuk ke dalam hati kita. Apabila masuk ke dalam hati kita, tidak ada sesiapa yang bisa membuat apa-apa kepada kita. Apabila kita mengucap kalimat ini saja, ia terus pergi menuju mengatasi 7 petala langit sehingga ke arsy Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan mendapat perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu berusaha memasukkan yakin ke dalam hati kita. Ini yang kita perlu buat. Belajar kerja ini, belajar usaha ini, kita perlu berusaha sehingga Allah Subhanahu wa taala membuat keputusan untuk palingkan hati-hati manusia di seluruh alam ini kepada zatnya, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekarang ini hati-hati manusia seluruh alam telah menuju selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, sedang menuju kepada yakin dengan apa yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka sedang menuju kepada selain daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita perlu berusaha sehingga Allah Subhanahu wa ta'ala membuat keputusan untuk palingkan hati-hati manusia di seluruh alam kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan cara ini Allah Subhanahu wa ta'ala akan pelihara kita. Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberi perlindungan kepada kita. Allah Subhanahu wa ta'ala akan meletakkan kasih sayang kita kepada hati-hati orang lain. Macam mana Nabi Ibrahim alaihissalam, yaitu keluarganya berkorban untuk Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua orang sayang kepada Nabi Ibrahim, orang Yahudi, orang Kristen, orang Islam pun sayang, dan semua orang sayang Nabi Ibrahim alaihissalam dan keluarganya. Jika kita buat usaha untuk dapat hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan yakin akan Allah Subhanahu wa ta'ala yang membuat segala-galanya, Allah Subhanahu wa ta'ala akan letakkan kasih sayang kita di hati-hati semua manusia. Allah Subhanahu wa ta'ala akan jadikan kita asbab untuk memberi hidayah kepada manusia. Allah Subhanahu wa ta'ala akan jadikan kita perantaraan untuk hidayah kepada Tuhan. Allah Subhanahu wa ta'ala telah memberi kita amal, dan amal itu Allah Subhanahu wa ta'ala akan selesaikan semua masalah kita. Nabi Yunus alaihissalam dalam perut ikan selama 40 hari ia beristighfar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Tanpa makan, tanpa minum, tanpa cahaya, tanpa apa-apa, Allah Subhanahu wa ta'ala hidupkan beliau dalam perut ikan. Allah Subhanahu wa ta'ala yang buat segala-galanya. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak terikat, tidak bergantung kepada apa yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala yang menggunakan, baik Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kita kejayaan, kemuliaan, ketenangan, perlindungan dengan kebendaan atau tanpa kebendaan. Allah Subhanahu wa ta'ala yang membuat segala-galanya, sehat dengan obat atau tanpa obat. Sehat ini datang dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan dengan obat. Mungkin dengan obat atau tanpa obat, Allah Subhanahu wa ta'ala boleh buat. Tuan-tuan yang mulia, kita kena masukkan dalam hati kita yakin kepada zat dan kudrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada satu jemaah dihantar ke Afghanistan, dan orang sana telah tangkap jemaah ini. Mereka coba hendak tembak jemaah itu. Apabila mereka menembak, mesin gunnya tidak berfungsi. Akhirnya mereka kata, pergi. Apabila Allah Subhanahu wa ta'ala bersama kita, kita kata belajar tentang usaha, di mana dengan itu kudrat Allah Subhanahu wa ta'ala bersama Tuhan. Kudrat Allah Subhanahu wa ta'ala bersama Tuhan 24 jam. Allah Subhanahu wa ta'ala bersama kita yang belajar usaha, di mana dengan usaha ini kita akan dapat Allah Subhanahu wa ta'ala bersama kita 24 jam. Allah Subhanahu wa ta'ala akan pelihara kita. Allah Subhanahu wa ta'ala akan beri perlindungan kepada kita. Sekarang orang tablik pun apabila lapar, kita masukkan tangan dalam kocek
kita tengok ada duit atau tidak. Apabila sudah masuk dalam hati kita Allah yang buat segala-galanya, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan pelihara kita. Makan atau tidak, Allah yang pelihara kita. Dengan tanpa obat atau dengan obat, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pelihara kita. Dengan senjata atau tanpa senjata, Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberi kita keselamatan. Baru-baru ini ijtima di Islamabad. Perdana Menteri mereka datang. Haji Abdul Wahab beritahu kepada dia, kamu dalam kerugian karena kamu yakin dengan senjata, kamu yakin dengan kuasa kamu yakin dengan bantuan pekerja-pekerja kamu boleh selesaikan masalah. Setiap saat, setiap napas kamu bawa kamu kepada kerugian. Setiap langkah membawa kamu dalam kerugian karena kamu yakin dengan senjata. Dengan kebendaan boleh selesaikan masalah. Selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak boleh selesaikan masalah kamu. Begitu juga kamu orang Malaysia, setiap saat dalam kerugian. Setiap napas bawa kamu jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, bawa kamu kepada kerugian. Kita perlu bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita kena usaha macam mana semua manusia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita perlu usaha untuk masukkan yakin pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hati kita. Kita cakap lagi dan lagi dengan lidah kita bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat. Selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak boleh buat. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berikan kepada kita apabila kita ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan, apabila kita mula-mula cakap, hati kita atau akal pikiran kita, roh kita tidak ada juga dalam perkara ini. Oleh karena itu kita perlu bercakap lagi dan lagi, sehingga yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam hati-hati kita pun, kata Allah yang buat. Apabila hati pun cakap Allah yang buat, lidah pun cakap Allah yang buat, akal masih belum lagi datang kepada perkara ini. Bila kita cakap berterusan, akal juga akan cakap Allah yang buat. Dan sehingga ruh kata Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat, selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa buat apa-apa. Tuan-tuan, apabila kita sampai ke tahap ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan penuhkan hati kita dengan cahaya atau nur ilahi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan penuhkan hati kita dengan keharuman. Apabila kita yakin selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala ini akan burukkan hati kita, ini akan gelapkan hati kita, ini akan kotorkan hati kita, kita kena usaha masukkan yakin pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hati kita. Maka tuan-tuan yang mulia, tiada sesiapa yang dapat buat apa-apa kepada kita. Walaupun seluruh dunia hendak membuat sesuatu kepada kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memelihara kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa bersama kita. Kita datang dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam kawalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang mulia, saya datang ke sini untuk beritahu supaya kita datang kepada kerja ini, belajar kerja ini, buat usaha, bina yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan kita sibuk atas usaha untuk kebendaan, usaha untuk dapatkan duit dan harta. Semua ini membawa kita menuju kepada kerugian yang besar selama-lamanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan pelihara kita di dunia, di alam kubur, di padang mahsyar selama-lamanya, sehingga alam akhirat. Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa pelihara kita. Apabila dalam hati kita ada yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yang buat segala-galanya, selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bisa buat apa-apa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan senantiasa bersama kita.
Tuan-tuan yang mulia, kerja ini setiap orang bisa buat. Orang kaya bisa buat, orang miskin bisa buat. Tidak perlu 1 sen pun untuk buat kerja ini. Untuk kita belajar kerja, di mana kerja itu dapat faedah secara langsung daripada kudrat Allah Subhanahu wa taala. Tidak perlu 1 sen pun. Tak perlu apa-apa jawatan, tak perlu apapun. Setiap individu kita boleh membuat usaha untuk dapat kudrat Allah Subhanahu wa taala bersamanya, untuk dapat bantuan Allah Subhanahu wa taala bersamanya, untuk dapat perhatian Allah Subhanahu wa taala bersama dia, untuk dapat faedah secara langsung daripada Allah Subhanahu wa taala. Semua orang boleh belajar kerja ini, semua orang boleh buat kerja ini tanpa sebarang uang, ringgit pun kita boleh buat. Kita perlu masukkan dalam hati kita usaha dengan yakin, nafikan semua selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Beritahu kepada seluruh dunia, beritahu kepada adik-beradik, beritahu kepada orang-orang yang berkuasa dan golongan yang memerintah, beritahu mereka bahwa kamu yakin dengan kuasa pemerintahan kamu sedang menuju kepada kerugian. Tidak ada kejayaan di dalam kuasa pemerintahan. Kejayaan datang daripada Allah Subhanahu wa taala apabila kita ikut cara Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Kita perlu sediakan setiap orang. Kita duduk di sini dan kita beritahu kepada seluruh alam, wahai seluruh manusia, kamu sedang menuju kepada kerugian. Wahai Amerika, wahai Australia, wahai Cina, wahai Eropa, wahai Rusia, kamu sedang menuju kepada kerugian. Wahai Rusia, kamu sedang menuju kepada kerugian. Kejayaan kamu adalah dari kudrat Allah Subhanahu wa taala. Cara Nabi, yakin pada Allah. Kita beritahu, ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Wahai orang Amerika, ucapkan kalimat ini, ucapkan ucapan ini, maka kamu akan berjaya. Apabila kita cakap demikian, jikalau mereka diam, Allah Subhanahu wa taala tidak akan buat apa-apa kepada mereka. Tetapi jikalau mereka menganiaya kita, Allah Subhanahu wa taala akan hancurkan mereka. Jikalau kita kata, wahai orang Amerika, wahai orang Cina, wahai manusia, seluruh alam, yakinlah bahwa Allah Subhanahu wa taala yang bagi kejayaan. Ucapkan kalimat la ilaha illallah, kamu akan berjaya. Jikalau mereka tidak ejek kita, Allah Subhanahu wa taala akan lepaskan mereka. Jikalau mereka ejek kita, Allah Subhanahu wa taala akan hancurkan mereka. Tuan-tuan yang mulia, apabila yakin telah masuk dalam hati kita, kita boleh pergi kemana tanpa ada apa-apa kebimbangan. Dicampak dalam laut pun Allah Subhanahu wa taala akan pelihara kita. Campak dimanapun, dalam apa keadaan pun kita tidak bimbang. Allah Subhanahu wa taala akan pelihara kita. Kita perlu membawa semua orang Islam kepada pikir bagaimana untuk mendapatkan faedah daripada zat Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini kita yang membuat usaha tablik pun, semasa sholat tahajud pun minta dunia daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita minta kebendaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sepatutnya kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan minta Allah Subhanahu wa taala bersama kita, karena harta tidak bisa buat apa-apa kepada kita. Walaupun kita dapat harta satu dunia pun, apa yang kita boleh buat jika Allah Subhanahu wa taala tidak bersama kita? Walau kita dapat memerintah satu dunia pun, apa yang bisa kita lakukan jika Allah Subhanahu wa taala tidak bersama kita? Selain daripada Allah, tiada siapapun boleh buat apa-apa. Usaha Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam adalah untuk membawa semua manusia yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua manusia hingga hari kiamat datang kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kerja ini Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita. Setiap individu umat ini Allah Subhanahu wa taala telah beri kerja ini.
bahwa manusia seluruh alam yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yang maha pencipta, Allah Subhanahu wa taala khaliq, Allah Subhanahu wa taala malik, Allah Subhanahu wa taala razik, Allah Subhanahu wa taala memiliki segala-galanya. Allah Subhanahu wa taala berkehendak. Semua orang Islam mengikut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada nabi-nabi bahwa manusia kepada aku, bahwa manusia yakin kepada aku, bahwa manusia kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala jadikan manusia, Allah Subhanahu wa taala jadikan langit, Allah Subhanahu wa taala jadikan bumi, Allah Subhanahu wa taala jadikan surga, Allah Subhanahu wa taala jadikan neraka. Semua dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala cipta dengan kudrat Dia, dan semua adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Makhluk tidak bisa buat apa-apa, semua terikat dengan kehendak perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yang memberi manfaat, Allah Subhanahu wa taala yang memberi mudarat, Allah Subhanahu wa taala yang memberi kejayaan, Allah Subhanahu wa taala yang memberi kegagalan. Dialah pencipta, Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan segala-galanya. Mata kita tidak dapat melihat tanpa izin Allah Subhanahu wa taala. Setiap anggota kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala setiap saat, dan ketika Allah Subhanahu wa taala yang berkuasa segala-galanya, semua keadaan datang dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala yang memberi senang, kelaparan datang dari Allah. Allah Subhanahu wa taala memberi kita sehat. Semua itu Allah Subhanahu wa taala jadikan supaya manusia kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Atas maksud inilah Allah Subhanahu wa taala hantar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala hantar nabi-nabi kepada satu-satu kaum untuk kenal Allah Subhanahu wa taala. Raja satu negara, amalan dan arahan hanya berkesan dalam negaranya saja. Walaupun di mana-mana kampung, arahannya hanya memberi kesan satu negara saja. Seorang pegawai di satu daerah, arahannya berkuasa dan berkesan di daerahnya. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dijadikan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai raja kepada raja dunia dan akhirat. Amalan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberi kesan di dunia dan di akhirat. Setiap gerik Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sunnah Nabi, percakapan Nabi memberi kesan dan membawa kesan dunia dan di akhirat. Tuan-tuan yang mulia, begitu juga setiap kita orang Islam, amalan kita, kerja kita, gerak-gerik kita, Allah Subhanahu wa taala akan sebarkan kesan ini ke seluruh alam. Walaupun ibu-ibu di rumah, pikirnya, doanya, usahanya memberi kesan seluruh alam, Allah Subhanahu wa taala hantar kita untuk tanggung jawab seluruh alam. Apabila kita berdoa, Allahumma gfir lana walil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, doa kita Allah Subhanahu wa taala beri ganjaran dari Adam alaihissalam hingga kiamat. Berapa banyak orang Islam akan datang dalam dunia, Allah Subhanahu wa taala akan beri pahala kepada sesiapa yang membaca doa sedemikian. Apabila kita membaca salam, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, Allah Subhanahu wa taala memberi ganjaran seolah-olah kita beri salam kepada manusia pertama dari Adam alaihissalam hingga manusia yang terakhir. Tuan-tuan yang mulia, pikir seorang umat Nabi boleh memberi kesan di dunia sehingga orang yang sudah mati pun ia memberi kesan. Allah Subhanahu wa taala berikan kita pikir yang begitu besar. Allah Subhanahu wa taala jadikan kita umat Nabi Shallallahu alaihi wasallam, dan kita tidak mau apa-apa, kita tidak mau harta, kita tidak mau kuasa, kita tidak mau pemerintahan, kita tidak mau jadi orang besar. Kita bukan usaha untuk dapat pangkat, kedudukan. Kita buat hanya supaya manusia seluruh alam dapat datang kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya semua manusia kenal kepada Allah Subhanahu wa taala,
Semua manusia yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua manusia keluarkan dari hati mereka selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita mau dari kerja ini? Kita mau dari kerja ini supaya semua manusia hingga hari kiamat kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, hidup ikut kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kita mau Allah Subhanahu wa taala memberi hidayah kepada manusia seluruh alam. Tuan-tuan, kita selalu kata saya orang Pakistan, saya orang Malaysia, saya orang Indonesia, tetapi sebenarnya kita adalah umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa taala jadikan kita umat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa taala hantar kita seperti mana baginda dihantar untuk umat seluruh alam sehingga hari kiamat. Setiap kita ini bertanggung jawab untuk agama seluruh alam sampai hari kiamat. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala terima doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang sudah membuat keputusan, dia bertanggung jawab untuk agama sampai hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala akan terima doa dia seperti mana Allah Subhanahu wa taala terima doa Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa taala akan membantu dan senantiasa bersama dia seperti mana Allah Subhanahu wa taala bersama Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang paham dan dia sadar bahwa dia bertanggung jawab untuk agama seluruh alam hingga hari kiamat, Allah Subhanahu wa taala bersama dia. Doanya diterima. Wahai Muhammad, beritahu kepada mereka bahwa aku mengutuskan kamu untuk menghadapkan manusia kepada Allah. Kamu dihantar untuk mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah jalan mereka. Tuan-tuan yang mulia, setiap orang Islam walaupun Allah Subhanahu wa taala suruh nabi hingga hari kiamat, begitu juga kita umat yang dihantar untuk seluruh manusia hingga hari kiamat. Wahai manusia, kenallah dengan Allah, yakinlah dengan Allah, Allah yang menciptakan, Allah yang berkuasa, Allah yang buat segala-galanya. Kenali Allah, terima Allah, kamu akan berjaya. Allah bersama kita, kita kena usaha untuk dapat hidayah, kita kena bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kata kita orang Malaysia, kita jatuhkan kedudukan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita ini bukan untuk Malaysia, tapi dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk manusia sampai hari kiamat. Allah Subhanahu wa taala akan jadikan pikir kita beri kesan ke seluruh alam. Doa kita akan menunjuk ke seluruh alam. Wanita-wanita kita di rumah, bila mereka duduk di rumah, mereka pikir untuk seluruh alam, mereka niat untuk seluruh alam, doa mereka akan diterima untuk hidayah seluruh alam hingga hari kiamat. Dengan doa mereka Allah Subhanahu wa taala akan ubah hati-hati manusia seluruh alam. Kita kena taubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang sebenar-benarnya. Kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, selama ini kami tidak sadar macam mana Nabi dihantar untuk agama seluruh alam. Kami tidak anggap diri kami ini dihantar untuk seluruh alam. Kami tidak anggap maksud hidup Nabi sebagai maksud hidup kami. Ampunilah kami ya Allah. Allah Subhanahu wa taala akan tukar doa pada pahala. Allah Subhanahu wa taala akan beri taufik kepada kita untuk buat kerja ini. Allah Subhanahu wa taala akan pilih kita untuk agama ini. Jadi tuan-tuan yang mulia, kita mau sadar dan kita mau menyadarkan orang Islam bahwa kita dihantar untuk pikir agama. Kita kena beri paham kepada orang Islam bahwa inilah kerja kita, dan kita mau beritahu manusia di seluruh alam. Usahakan mereka supaya mereka kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan terima Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb. Mereka akan terima Allah sebagai pencipta, Allah Subhanahu wa taala sebagai Khalik dan Malik. Allah Subhanahu wa taala memiliki segala-galanya, maka kita bertanggung jawab membawa mereka kepada perkara ini. Allah Subhanahu wa taala hantar kita untuk maksud ini. Allah Subhanahu wa taala sadarkan kita bahwa inilah tujuan kita. Selama ini kita tidak paham akan kerja ini. Kita tidak sadar bahwa kerja ini adalah maksud hidup kita sebenarnya.
Oleh karena itu kita bertaubat, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesalahan kita selama ini. Orang buta, orang cantik, orang kurus, orang bisu, setiap orang Islam walaupun dia cacat, Allah Subhanahu wa taala hantar dia untuk agama ke seluruh alam. Inilah tujuan kita, maksud hidup kita untuk umat seluruh alam. Jika kita mempunyai sifat nafsi-nafsi atau mementingkan diri sendiri, Allah Subhanahu wa taala akan hukum kita. Kita kena minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ampunilah kami ya Allah, ampunilah kami ya Allah. Allah Subhanahu wa taala jadikan kita untuk asbab untuk hidayah. Allah Subhanahu wa taala akan terima doa kita. Allah Subhanahu wa taala akan tukar keadaan di seluruh alam. Macam mana Nabi Shallallahu alaihi wasallam buat seluruh manusia di Mekkah, Madinah, Allah sebarkan kesan ke seluruh alam. Allah Subhanahu wa taala akan sebarkan kesan pikir kita, risau kita, prihatinnya kita. Allah Subhanahu wa taala akan jadikan itu sebagai perantaraan untuk hidayah. Setiap dari kita ini, setiap anak-anak kita, setiap wanita-wanita kita, setiap orang miskin, orang kaya, kita semua kena anggap kita ini ada tanggung jawab seluruh alam, insya Allah. Bila kita paham bahwa kita dihantar ke seluruh alam sampai hari kiamat, setiap amalan kita, pikir, doa kita, pikir kita akan memberi kesan ke seluruh alam. Kalau kita kata kita bertanggung jawab untuk satu rumah, hanya untuk satu rumah itu saja, sepatutnya Allah Subhanahu wa taala telah pilih kita untuk bertanggung jawab untuk agama seluruh alam. Nabi Isa alaihissalam bila buat usaha agama, seorang datang memanggil beliau untuk pergi ke kampung berhampiran. Beliau berkata, saya ini hanya dihantar untuk umat Nabi Isa saja. Saya hanya memberi kesan untuk Bani Israel saja. Saya punya usaha dan kesan tidak ada pada orang lain. Tuan-tuan yang mulia, setiap usaha, doa, dan pikir kita ada kesan di seluruh alam. Allah Subhanahu wa taala jadikan diri kita sebagai kesan untuk anak-anak kita, wanita-wanita kita. Mereka punya amal pun akan memberi kesan ke seluruh alam sampai hari kiamat. Kita perlu anggap setiap masa dan ketika adalah kerja baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Subhanahu wa taala jadikan kita ini untuk kerja baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerja kita bukan petani, bukan pedagang, bukan di kedai kita, bukan untuk keluarga kita. Kita ini adalah untuk kerja Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap saat dan ketika kita kena ada pikir bahwasanya kita ini untuk kerja baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan sibukkan diri kita untuk apa-apa proyek 24 jam. Kita mau sibukkan diri kita dengan pikir Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap anak-anak kita dan orang rumah kita, kita kena beri paham kepada mereka, karena mereka pun bertanggung jawab untuk agama. Wanita-wanita di rumah kita, mereka pun adalah untuk kerja baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagi mereka paham apa maksud, apa kerja Fatimah radhiyallahu anha, inilah kerja dan maksud mereka. Setiap daripada kita perlu paham, inilah kerja kita, apa kerja Nabi, itulah kerja kita. Nabi diutuskan bukan untuk harta, kebendaan, kekayaan, tapi untuk utuskan supaya manusia akan kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia akan kenal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Manusia akan kenal kehidupan akhirat. Tuan-tuan yang mulia, begitu juga apa kerja kita. Macam mana kita mau bawa semua manusia supaya manusia kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa Allah Subhanahu wa taala Maha Pencipta, Maha Malik. Allah Subhanahu wa taala yang mencipta segala-galanya dengan kudratnya. Begitu juga tuan-tuan yang mulia, Allah Subhanahu wa taala akan beri kejayaan bila kita ikut cara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita berusaha supaya manusia semuanya dapat kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabb. Allah Subhanahu wa taala yang buat, Allah Subhanahu wa taala yang menentukan, Allah Subhanahu wa taala yang buat segala-galanya supaya manusia dapat kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Manusia dapat kenal kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila kita buat usaha, Allah Subhanahu wa taala akan jadikan kita
orang yang kenal kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala akan bagi kita kenal kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala akan bagi kita kenal kepada kehidupan akhirat. Bila kita pikir macam mana semua manusia dapat kenal Allah, Allah Subhanahu wa taala akan beri kita kenal. Bila kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala akan gantikan dosa kita dengan pahala. Apabila seseorang telah buat kesalahan, bila dia minta ampun daripada Allah Subhanahu wa taala, seolah-olah dia tidak buat kesalahan itu. Pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada seorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, saya telah banyak dosa. Kalau dosa-dosa ini dibagi-bagikan, semua orang akan hancur. Adakah Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan saya?" Selepas itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Adakah kamu orang Islam?" Jawab orang itu, "Ya." Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Semua dosa-dosa kamu Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan, dan Allah Subhanahu wa taala akan tukarkan dosa itu kepada pahala. Jadi kita minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ampunilah kami karena kami tidak jadikan kerja ini sebagai kerja kami, maksud hidup kami. Kita kena usaha semua orang Islam supaya minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, masukkan dalam hati kita yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala pencipta, Allah Subhanahu wa taala yang buat segala-galanya. Allah Subhanahu wa taala akan bagi kita jika kita ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila kita yakin dengan kebesaran Allah, Allah Subhanahu wa taala akan bagi kita paham apa kehendak-kehendak Allah Subhanahu wa taala. Macam mana Nabi sallallahu alaihi wasallam melaksanakan kerja baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala akan bagi kita paham, dan Allah Subhanahu wa taala akan bagi kita amalkan perintah-perintah dan tinggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Amalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam buat. Tinggalkan larangan-larangan seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam buat di setiap tempat, dan apa jua keadaan, apa Nabi sallallahu alaihi wasallam buat, apa perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala akan bagi kita faham. Allah Subhanahu wa taala akan beri kita taufik untuk kita beramal dengan cara itu. Kita akan dapat bina yakin sekaligus ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita dihantar bukan untuk menjadi raja, bukan untuk menjadi pemerintah, bukan untuk menjadi menteri, bukan untuk menjadi pekerja kebun, bukan untuk menjadi petani. Kita dihantar untuk maksud hidup baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap ahli keluarga kita, anak-anak kita perlu beritahu mereka bahwa kita ini dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kerja baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita pernah menzolimi diri kita pernah melakukan dosa yang besar. Apa itu dosa? Dosa adalah yang menjadi halangan antara Allah Subhanahu wa taala dengan hamba. Tuan-tuan, sekarang ini manusia telah jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Yakin dengan selain daripada Allah Subhanahu wa taala, tidak ada hubungan yakin dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka kita kena usaha macam mana ubah manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kerja kita. Kita sibukkan diri kita dengan kerja ini, pikir mengenai kerja ini, hidup untuk kerja ini, siang dan malam untuk kerja ini. Jadi tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala akan sebarkan pikir kita, kesankan kepada amalan kita, zikir kita, doa kita akan tersebar ke seluruh alam. Beritahu orang bukan Islam juga di seluruh dunia, mereka pun supaya mereka kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka pun datang kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Mereka juga yakin dengan cara hidup baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kita kena usaha untuk bawa semua manusia supaya kenal kepada Allah Subhanahu wa taala. Pergi dari rumah ke rumah, pintu ke pintu, sediakan setiap orang supaya mereka yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala yang pencipta, Allah Subhanahu wa taala yang memiliki segala-galanya, Allah Rabb, untuk mendapatkan kejayaan daripada Allah, daripada huzana Allah, daripada zat Allah.
Allah beri amaran, Allah Subhanahu wa taala beri perintah-perintahnya, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita perkara yang disuruh buat dan perkara yang kita dilarang buat. Kita kena buat apa yang Allah Subhanahu wa taala suruh dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan apa yang Allah larang dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sediakan diri kita untuk buat usaha dan yakin pada Allah. Pergi dari rumah ke rumah, pintu ke pintu, sediakan setiap orang, sediakan setiap orang Islam, mereka datang kepada kerja ini, datang kepada pikir seperti pikir Nabi, supaya kita dapat memudahkan hati kita bahwa Allah Subhanahu wa taala yang mencipta, Allah Subhanahu wa taala yang memelihara, Allah Subhanahu wa taala tidak bergantung kepada apa-apa untuk memelihara, Allah Subhanahu wa taala yang beri kejayaan, Allah Subhanahu wa taala yang tetap kejayaan dengan perintahnya dengan cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Kejayaan bukan dengan kebendaan, bukan dalam harta kekayaan. Kejayaan datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita dapat kejayaan, Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita amal yang kita buat ikut cara Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Apa saja yang ada di langit dan di bumi, apa saja yang ada di khazanah Allah Subhanahu Wa Taala, untuk mendapatkan faedah dari khazanah Allah Subhanahu wa taala melalui zat Allah, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita perintah-perintahnya. Kita pergi dari rumah ke rumah, lorong ke lorong, beritahu setiap umat, beritahu setiap manusia bahwa yang sebenarnya Allah Subhanahu wa taala yang buat segala-galanya. Kita buat dakwah dan kita kena sediakan semua orang Islam untuk buat dakwah. Pergi rumah ke rumah, semua rumah mesti digerakkan dan bawa semua manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita berdakwah, Allah Subhanahu wa taala akan beri kekuatan untuk menggunakan atau mengamalkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Dengan usaha ini Allah Subhanahu wa taala akan beri hidayah. Bila kita berdagang, Allah Subhanahu wa taala beri kita harta. Bila kita buat pertanian, Allah Subhanahu wa taala akan beri hasil pertanian. Tapi bila kita buat tabligh, Allah Subhanahu wa taala akan beri kesan. Bila kita buat usaha ini dengan pergi rumah ke rumah, pintu ke pintu, beritahu semua orang, cakap tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala adalah pencipta, Allah Subhanahu wa taala memelihara, maka Allah Subhanahu wa taala akan sebarkan hidayah. Allah Subhanahu wa taala akan masukkan nur cahaya ke dalam hati-hati manusia. Dengan nur ini manusia akan nampak bahwa hidayah datang dari Allah Subhanahu wa taala. Kejayaan dalam perintah Allah. Kita juga hendaklah selalu datang ke majelis iman, cakap tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala, sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, cakap tentang malaikat, cakap tentang surga, cakap tentang neraka, tentang kehidupan alam kubur. Semua perkara dengan terperinci, semua rukun-rukun iman kita kena duduk dan kita dengar. Tuan-tuan yang mulia, setiap orang daripada kita duduk dan pikir, baik itu perkara ini sudah masuk ke dalam hati kita ataupun tidak. Tujuan kita bawa setiap orang supaya dapat ubah yakin kita, supaya apa yang kita cakap itu masuk ke dalam hati kita. Kita kena selalu duduk dalam majelis iman dan majelis taklim fadail dengan penuh adab serta tawadu, dengar janji-janji Allah Subhanahu wa taala untuk beramal. Jangan kita duduk bersandar. Kita hendaklah duduk dengan penuh hormat. Jangan kita bercakap-cakap, beri tumpuan sepenuhnya dengan apa yang kita baca. Dengan ini Allah Subhanahu wa taala akan masukkan dalam hati kita. Allah Subhanahu wa taala akan beri taufik kepada kita untuk beramal. Dan Allah Subhanahu wa taala akan beri taufik kepada kita untuk sampaikan kepada orang lain. Apabila nama Nabi disebut, maka hendaklah kita salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salawat kita akan sampai kepada Nabi dengan perantaraan malaikat. Malaikat akan beritahu Nabi, si Fulan bin si Fulan kirim salam kepada Tuhan. Selain itu, tuan-tuan yang mulia, setiap hari kita hendaklah berzikir dan membaca Al-Quran. Latih diri kita untuk berzikir, bersolawat, beristighfar. Kita latih semua perkara ini. Mata kita, tangan kita, kaki kita, seluruh anggota badan kita digunakan untuk perintah Allah Subhanahu wa taala. Kehendak Allah Subhanahu wa taala ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tegak di depan Allah Subhanahu wa taala semasa qiyam. Apa yang Nabi buat? Macam mana Nabi qiyam? Apa fadilahnya? Apa kelebihannya? Macam mana kita ruku? Macam mana kita sujud? Duduk berpikir. Macam mana untuk dapat sholat yang sempurna? Kita usaha untuk buat sholat.
kita selepas itu kita berdoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan terima doa kita, masukkan dalam bayan kita buat dakwah, yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, duduk dalam taklim fadail supaya kita tahu apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala janji untuk amalan kita. Di rumah pun kita kena hidupkan amalan-amalan ini. Sekarang ini kita pikir macam mana amalan-amalan ini dapat hidup di seluruh alam. Jangan kita tawajuh kepada proyek kita, jangan kita tawajuh kepada pekerjaan kita. Kita tawajuh dan tumpukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila kita lapar atau ada apa-apa masalah, jangan cerita kepada siapapun. Kita hanya tawajuh cerita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang dapat menyelesaikan masalah kita. Untuk makluman tuan-tuan, kita tak perlu 1 sen pun, kita tidak perlu pangkat, kedudukan apapun, atau uang ringgit, uang rupiah sedikit pun. Kita hanya cakap, kita mendengar, kita melihat, dan kita pikir untuk dakwah orang. Untuk itu kita buat amal seperti majelis fadail, berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tak perlu kehadiran duit pun. Dengan usaha ini kita kena keluar 4 bulan setiap tahun di luar kawasan kita dan baginya di tempat kita. Tuan-tuan yang mulia, kita kena minta ampun daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita kena usaha supaya setiap orang Islam minta ampun daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita kena usaha supaya setiap orang Islam minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah hantar kita untuk bertanggung jawab untuk seluruh alam sampai hari kiamat. Allah Subhanahu wa Ta'ala beri tanggung jawab kepada kita untuk bawa raja-raja, untuk bawa menteri-menteri, untuk bawa pejabat-pejabat, untuk bawa pedagang-pedagang, untuk bawa petani-petani dan seluruh alam ini kepada kerja Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan, apabila kita meminta ampun daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan keluarkan kita daripada setiap masalah kesempitan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri jalan keluar daripada kesempitan kita, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri rezeki daripada sumber yang tidak disangka-sangka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri harta kepada kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri anak sungai dan taman kepada mereka. Ini janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi kita paham macam mana hendak bawa manusia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beri kita paham. Kita kena banyak istighfar dan bawa semua orang Islam untuk istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kena minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena kesalahan kita yang besar ini. Kita telah jauh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang mulia, jangan kita anggap istighfar ini satu perkara yang kecil. Oleh karena kelemahan kita, kelalaian kita, manusia sedang menuju selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedang menuju kepada kerugian yang besar karena kita tidak ambil kerja ini sebagai kerja kita. Kita kena banyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita kena tetapkan masa untuk setiap amal kita, dan kita kena musyawarat, tetapkan dan bagi masa bergilir-gilir untuk hidupkan amal di masjid-masjid kita. Barulah kerja ini akan berjalan berterusan. Setiap daripada kita dan di setiap masjid-masjid di tempat kita perlu hidupkan amalan dakwah. Amalan-amalan ini bermula dari setiap masjid kita. Lain-lain amal pun kita mula dengan dakwah. Apabila kita tengok apa-apa kebatilan, kita doa, ya Allah, turunkan hidayah kepada mereka. Selamatkanlah orang Islam daripada rancangan buruk mereka. Selamatkanlah orang Islam daripada kebatilan. Insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan selamatkan kita daripada rancangan orang-orang batil. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim. Ya Allah, sesungguhnya kami memohon pertolongan pada rancangan buruk mereka, dan kami memohon perlindungan kepadamu daripada kejahatan mereka. Tuan-tuan yang mulia, sekarang beritahu siapa sedia untuk pikirkan 24 jam dengan amal dan hidupkan amalan ini di rumah-rumah kita, insya Allah.